Gaman að sjá okkur svona mörg og verið öll velkomin á þetta sjöunda sjávarútvegserfandið í seturinn á þessu ári. Gestur okkar í dag er Stefán Friðriksson, framkvæmdastjóri Ísalands Vestmannaeyja og við hlakkum fyrir að taka sér erindið þennan mánuðinn og bara njótið súpuna að nót til og hérna súpan er í boði Ísalandsins. Nú aðeins um Stefán, ekki nú sjálfsögð, en hann hefur verið framkvæmdastjóri Ísalandsins frá febrúar 2010 og þar áður var hann aðstoða framkvæmdastjóri vinnslustöðarnar í 13 ár, þannig að hann er því mjög sjóaður í þessum brasa. Ég óska eftir við hann, Stefán, að myndi reyna að draga út mynd af Ísalandinu, þar að segja að starfseminni, hvað tölur, afurðir, vörumerki, nýsköpun og þróunastarf, framtíða sín Ísalandsins og sérstæða þess og hvaða sóknarfæri verið kort honum. Líka að fá aðeins svona matans á stöðunni, horfum á bólfiskmörkuðum og uppsjáðumörkuðum, hvaða markaðar á hvaða mörkuðum Ísalandi er að vinna á og markaðsvæði, lönd og hvaða tegundir er að vinna á. Ég hafði þetta á að fá hann til þess að hann reyna að meta stöð og horfur í sjávarútveginum í Eyjum. Hvort það er ykkur ónýtt eða varlíkt tækifæri og við erum að skoða tengingu framleiðsluvara Ísalandsins við Vestmannaeyjar og hvort það skiptir máli fyrir félagið að tengist Vestmannaeyjum með vörum sínum og í markastarfi sínu og hvort það væri tækifæri til frekari vinnslu sjávarafurða eða fullvinnslu afurði Eyjum. En ég hefði senda hún þá, gerði ég nú ekki ráð fyrir að myndin á að gera öllu þessu málum skil, en ég veit að hann mun gera sitt besta til þess. Og eitt af markmiðunum erindisins er að fá umræður um efni erindisins og ég hveti ykkur því til þess að spyrja spurningar meðan á erindinu stendur, bara tökum það svona jafnóðum eftir hendinni og ekki hika við að spyrja. Og sem fyrir þá setjum við efni erindisins á heimasíðu þekkingarsetursins, það sem eru myndir og vídeo og glærur sem verða þar aðgengilegar. Við langar að þeirri hleypi Stefána að minnast á að sjávarútvegsráðstefna. Hún var haldin í síðustu viku í Hörpunni og á heimasíðu ráðstefnunar undir dagskrá eru komin öll erindi og kynningar sem framfóru á ráðstefnunni. Og það er mjög mikið áhuga að vera efniðarna og upplýsingu sem ég vil hveti ykkur til þess að skoða. Og hérna, að lóku vill ég bara minna okkur að huga símónum ykkar. Og það sé ekki að trufla með hann á erindunni stendur. Og við verðum búin bara stundustlega klukkan 13. Og það er að gjöra svo vel, Stefán. Gjörum gott að. Bjóðamenninga, það tala við ykkur. Þannig hérna, þetta er, ég ætla ekki að lofa því að svara öllu spurningum hans eða vangaveltum hérna, en það er kannski tækifæri í nokkra aðra fundi og fleiri súpudiska. En hérna, það er eins og hann segir að hann hérna hrafna að þið bara spurðið jafnóðum og eða komið með ykkar hugrenningar, það er allt í lagi. Ég ætla ekki að lofa að ég svari öllu eða þið fáið réttu svörin. Það er svona mál, en hérna, ég held ég geti þó lofa því að hérna það verði allir konir í vinnuna allir með eitt. Þannig að passa okkur á því að vera ekki. Dundu okkur mikið, en hérna þú þurfum í gegnum þetta, þá er hérna félagið stofna 1901 og er elsta starfandi hlutafélag landsins. Reksturinn er á tveimur stöðum og hérna starfsmenn 250. Það er þetta töluvert tveir sem fara á launaskrá á ákveðnum tímum og við höfum séð upp í 500 manns á greitt laun á einu ári og þráttur er við sem er mjög
stabílt starfsfólk, þar að segja í flestum tilfellum mjög langan starfsferil. Síðustu tölurnar sem við tókum saman þar í uppsjáskipunni hjá okkur, þar er meðal starfsaldur frá milli 12 og 13 ára ef mann rétt. Þannig að það er ekki, fólk er ekki mikið að breyta. Og við teljum okkur líka vera hérna í þessari staðsynningu aðeins langt á milli starfstöð eins og hugsalsgetur. Og hérna, fiskimiðin, þetta er ekki bara hér, við erum náttúrulega veið allt í kringum landið. En svona margan átt að tekna tilliti til uppsjáar aflans og þá er staðsynningin ágætt. Okay. Ég prófaði hérna alltaf að monta með þess, ég prófaði að hjóla hérna frá Fonti og að stórhöða í sumar, 647 km. Og það var ekki smá. Hérna, ég mæli ekkert með því að fólk gera, það er leiðir þetta hjólaugur Sprengisand. 200 km af sandi og hólm. En maður er allavega búin að hjóla í vinnuna. Nú, þetta er náttúrulega ekki sagan í hnotskurn, heldur sagan svona frá því að Ísfélagið og Raðfrististöðun og Bergurhuginn gengu eina sæng hérna áramótin 91-92 og allir þekkja þá sögu Bergurhuginn eða Magnús Kristinsson fór síðan fljótlega út og stofnaði Bergurhuginn og það er myndarfyrirtæki í dag. Og Ísfélagið og Raðfrististöðin fóru saman og svo kom Krossanes inn í þetta 99 því svona kannski margir þekkja hérna í framhaldi af sameiningaviðræðum vinnslustöðunar Krossanes og Ísfélagsins. Og hérna, síðan árið 2000 þá er stór brunni sem er mikil áhrif á hvernig félagið breyttist í raun og veru og þá var byggðu upp sjáum í Ísland með svona nútíma tækni eins og við þekkjum í dag. Síðan kemur Snorri Sturluson frá keyptur að Granda 2001 og félagi fer í kristilegra rekstur. Guðmundur sem hétt Grindvíkingur keyptur frá Þorbirninum 2004. Sameining við Raðfrististöð Þórshafnar er raun og veru keypt félagi kaupir Raðfrististöð Þórshafnar 2006. Dalarafni hafði 2014 og 2015 Jói Blakk sem var útgerð krókabáts og þetta er fyrsti krókabátinn sem Ísfélagi gerir út og eini og hérna eins og er en og í krókakerfinu erum við núna komin hlutdeild sem er svona sem þorski og ýsu að nálgast 1000 tonn. Þetta er bátur sem gerir út frá Bakka fyrir Þórshöfn og mestur Austurlandi. Slóðum sem er mjög hentuga fyrir hérna línuvegi. Starfsemin hérna bara aðeins hlaupi við það, þið þekki þetta svo sem. Uppsjáða fristihús og bolfisk fristihús í Eyjum. 50-60 starfsmenn og svo fesir hérna í hinum endanum á bænum. Þórshöfn, þar erum við svona með 300 tonn þegar allt er á fullu í loðinu. Í léttsöftu og starfsmannafjöldi er svipaðir þar og hér í Eyjum. Munum alltaf sá að Þórshöfn er 10 sinnum minna samfélag heldur en Vestmannaeyjum. Þannig að þetta er svona Þórshöfn er company town og samstarfið og samskiptin við fólk þar hefur alltaf verið mjög ánægilegt, sko. Og hérna, það fer ekkert að milli mála af hvaða, þegar maður kemur alveg hvaða þýringu Ísfélagi hefur fyrir samfélagi og samfélagi hefur þetta alltaf fyrir Ísfélagi. Og hérna, það hefur gengið afskaplega vel, allur okkar rekstur þar. Nú, flotinn, Sigurður heima í Álsey, mann finnst þetta alltaf að vera ný skip, en heima í smíði 2012, afhent þá, þannig að tíminn líður og
alls er þetta svona má segja sig komin tími á hana en hérna hann sé mikið skip og hefur alveg staðandi sínum hvað var þar afla með fyrir að gæði aflans Bolfiskflotinn er sjálf sér endur nýjar og hann kannski ekki alveg farið sömu leiðir og aðrir í þeim efnum, við keftum 8 og N núna, það var síðasta sem við gerðum gamlan og mikið notaðan tóra frá hérna Granda, átti Granda Dalar kemur inn í sameiningunni og litla nesið eins og ég sagði hann með kaupunum á Jóa Blakk Það er þetta skýring á því að menn er ekki að, kannski að byggja nýtt skip það hefur verið byggt tölvöld að nýjum tóru núna og okkur fannst þetta ágæti svona millileikur sjá hvernig þessi skip reynast hvað hentar en auðvitað reið og rosalega spenntu fyrir að smíða nýjan tóra og vera með flottasta skipið en það er alltaf eitthvað til að stefnað en hérna með þessu svona þessum munstri að þá teljum okkur vera ágætlega sett til þess að ná kótanum okkar við erum alltaf með það heimildir í þess og karfa sem Otto getur einbeitt sér að með þoski og svo aftur dalarafni í ísu og þoski og svo litlunni sem alltaf í sínum króka kóta með uppstokkun í landi og 15% ívilnun, línívilnun þá er það síðan alltaf í okkar huga tóndrug margt í þessu kerfi sem var svona undanáður en hérna bara litla nesi sko, þetta er 4-5 störf á svona litlum stað þannig að þetta er því að 40-50 störf í eigin það er ekki það að marga alltaf það upp á Reykjavík hvað sem er, þetta er alveg risastóri því að fá eitt svona alvöru krókabát á staðinn það þarf ekkit eitthvað rosalega mikið Þannig er þó góða tekjur og störf í landi og sjúk. Og hérna, auðvitað þegar maður skoðar sjálfsveg krókakerfið þá er þetta kvótinn er að færast á stærri aðila og hérna sem veiða þá meira á skip og svo heyrir við auðvitað raddinnar eins og sérstaklega núna að það sé lélega afkoma í smábótaflotanum Það er nú kannski svona upp og ofan, hún er alls ekki lélega staðar og ekki lélega á þessum skipum sem að stunda að veiðar 10 mánuð ári og við getum, ég ætla bara að segja það hér, sko að við getum einhvern veginn held ég ekki ætlast til þess að það sé eitthvað frábær afkoma þegar við erum í atvinnu starf sem er kannski í 3-4 mánuð ári. Meina að ég hef ekki hitt neitt mann sem að rekur búð og segir hérna maturvöstun eitthvað og segir ég ætla bara að hafa lokað hérna 7 mánuði ári og svo ætli ég bara að vera í fínum málum með því að vinna restin. Það þarf bara að hafa fyrir þessu, það er ekkert skrítið að bátum snar fækki í þessu og það sé þörf á að nýta veiðheimildirnar á færri skip. Við erum búin að vera í gegnum þetta í stærra kerfinu og erum að sjá þetta gerast í krókakerfinu. Og þetta er hérna bara til að benda ykkur á það að hérna við erum sem sé auðvitað stóra hlutdeild í loðinu og norsk-íslenski síld. Þetta er þessi hlutdeild af íslenska kvótan sem þýðir að sko kvótanum í loðinu sem veitir við Ísland 16% að Ísland er með, eða tæp 16% að Ísland er með 80% eftir afar lítið hérna í kolmunanum makrinum 12% sem er minna heldur en væntingar voru þegar að hann var settur í svona hálfgerðan kvóta og það var ekki bara við ísfélagið heldur líka vinnslustöðin og huginn fyrirtæki hérna það er að segja við erum með 70% aflaneyslu og við verið mjög ósátt við það og stöndum í málaferlum út af því vegna þess að lögin eru skýr Það átti að útluta þessu og í okkar huga og margra annara meðal hans umbósmanns alþingis sem við leitum til og það huginn er í þessu líka
það mun fleiri fylgja eftir ef niðurstaðan verður sú að ef við vinnum málið þá má reikna með því að það þurfi að endur úthluta í makrílnum og þá fari meira til þeirra sem á aflareynslu og minna til þeirra sem komu seinna inn. Á sínum tíma þegar Jón Bjarnason var ráðherra og gat hann alveg hæglega sett inn bráðabirgða ákvæði í lögin makríl á réttum tíma. Hann gerði það ekki, honum var bent á það og hann sagði bara ég það hér. Mér er alveg sama hvað lögin segja. Og vonandi fáum við leiðrétting á þessu, við höfum allavega umboðsmanns, álítið umboðsmanns fyrir því og það er málflutningur í næstu viku og þá dómur fyrir jól. Þetta er mál sem að byrja í 2011. Það er ekki nú kerfið mjög skilvilt eða fljótt. Verður þetta vikast með niðurstaða heimasíðan hjá okkur? Heimasíðan hjá okkur er sko, hérna, við horfum á hana frekar sem mynd, ljósmynd heldur kvikmynd. Þannig að hérna, við erum ekki mikið að, hérna, að setja það inn sko. Þannig ég hef ekki að segja að ég vona að binni setja þetta inn. Hver er morgun þér? Hann er klukkan 9 á miðvikudaginn. Honum var frestað og hérna, það var beðið um hérna, frekari gögn frá hérna, ríkislögmanni. Og núna verður þetta sem sé málflutningur og það er að þetta geta þess þó við séum ágætis álit frá umboðsmanni að dómarinn í héraði er dæmdi máli tapar. En dómarinn ræður og það þýðir ekkert að hérna, röfli við því sem kemur. Það verður bara sætt okkur í niðurstöðan hvernig sem hún verður. En hérna, þetta skiptir auðvitað mjög miklu máli. Miklu máli fyrir Vestmanni. Augljóslega. En allavega það er loðna, maður segir nú hérna svona yfirleitt að hérna Ísfélagi er loðna, við komum aðeins að því eftir. Talandi um heimasíðu og svoleiðis, við hérna lagt áherslu á hérna heimasíðunni, þá getur við séð sko hvernig á að ná í okkur, hringi í okkur að senda okkur tölvupóst. Ég hugsa við séum eina sjávarútisfyrirtæki sem ekki eru með símsvörun. Þannig að þú hringir ekkert og hérna, þú voru að vita hvernig alltaf tala við alltaf ná í okkur. Og það hefur enginn hringt í mig og kvarta yfir því. Við vorum í mörg ár með sínsvörun á Ísafirði. Ég held að það sé bara miklu betra svona. Fólk hringir bara beint og við höfum hvorki hitt á útlending eða Íslending sem hefur sagt ég vissi ekkert hvernig alltaf ná í okkur. Hérna er þetta. Það er talað það að hérna og menn segja við okkur með öfund í röddinni að makrílinn hefur nú aldeilis bjargað okkur og þetta sé alveg frábært og þetta er ekkert að við þurfum ekkert að kvarta og við erum ekkert að kvarta. En það sést svo greinilega á þessu hvað loðnan sem er mikið magn beitt á stuttum tíma með ódýrum hætti þegar all framleiðslutækið eru keyrð á fullu. Og allt er nýtt í botn, hvað hún skilar okkur miklu. Við getum verið hérna hálft ára að hérna dunda okkur við þetta hérna, eða ekkert að dunda okkur á fullu við að taka þetta hérna, á meðan við erum kannski 6 vikur að rusla upp gríðarlega magni að loðnu og mjög hagkvæman hátt. Og það eru þetta tegundin sem að Ísfélagi lifir á og hérna fyrst og fremst. Hitt er auðvitað mjög gott og með þakklæti meðtekið alls saman. Það vantar ekki en ég hérna. Það er auðvitað svona áhyggjefni hvernig hvað hérna hversu erfilega okkur gengur að hérna finna loðnuna og gefa út kvóta og svo frá þess. Þar fyrir auðvitað sér kapitúli hvernig samningar við önnur ríkir og við telum okkur geta gert betur þar og vonandi verður það í framtíðin. En við þekkjum það öll hérna sem hefur verið hérna búið hérna einhver ára hvað allt breytist þegar loðnuvelti brestur á. Hvað þetta hefur rosalega áhrif á samfélagið. Og ég held að samfélagið var oft sagt að hérna
ég geti sagt við sem erum í þessu samfélagi, þarna er rosalega vert í allri. Ef það er eitthvað sem að Vestmanningar hafa fram yfir aðra, þá er það að taka, hérna, taka mikið magn á stuttum tíma og hafa gaman að það. Það er ekki alveg saman hvort það er brennivín eða loðna eða salti. Þetta er bara, eða þjóðartinn, sko, þetta er bara tekið í botn og sá kultúr er alveg, hérna, hentar rosalega vel, svo veist, í loðnu, veiðum og vinslu. Og þetta eru aflaheimildar í bálfiski og þær eru aukast út af því að það er aukin úthlutun og líka vegna þess að það er bæst við, bæði þetta saman króka og heimildir og svo þegar dalaran kom inn í þetta. Plús að eins og ég segi aukning og samt sem áður er þetta náttúrulega afar lítið magna á þann með þann skala sem menn er að tala um að þurfi að vera í alvöru bálfiskvinnslu. Þessi stóru fyrirtæki í dag er að vinna 80 tonn á dag. Við erum í 15-20 á sig konstant. Þannig að, hérna, og spádómarnir eru þeir að það verði hugsanlega ekki eftir nema 10 stór fristjús og svo einhverju svona bílskóla kallar. Eftir eitthvað, ég veit ekki hvernig. Þá sjáum við alveg að, hérna, með þennan kóta og þá vorum við ekki að gera stóra hluti. En þetta er samt, dugar alveg til þess að halda upp í fullri vinnu í húsunum á milli velti. Framleiðin, þetta er hérna, ég myndi að segja kannski að þetta sýnir að hvað hefur gengið vel í uppsjófiski. Við erum auðvitað að horfa hérna á hérna ár sem að ég sagði nú hérna hverju ári hérna við mitt fólk, sko. Þetta er ár sem þið muni segja barnabörnunum frá, þetta er ár sem þið muni segja barnabörnunum, þetta kemur aldrei aftur. Og hérna, ég trúi því nú eiginlega, samt að segja sjálfur að svona ár komi aldrei aftur. Þetta er alveg einstakt í Íslandssögunni og þetta er auðvitað ruglar til dæmis alla umræðum veiðigjöld og afkomu greinarinn úr svo framvegis. Rauðu línurnar er annars vegar, sko, það sem við segjum að sé lágmark til þess að til að vera í endurnýjunar fjárfestingu og borga vexti, sem er náttúrulega alls ekki, sko, tilgangur þeirra sem að fjárfesta í hlutabréf og eiga fyrirtæki. Þá dreymir ekkert um að, hérna, að bara halda sjó, þá var miklu betra að setja peninginn í banka. Hvað þá að vinna fyrir ríkið og eftir sem betur gengur þeim meira tekið í skatt og gjöld, það er náttúrulega ekki hérna, tilgangurinn með einkaframtakinu og á því að náttúrulega bara einn vestræni heimur ekki byggður, heldur á því að það sé einhverja væntingar um afkomu. Hin línan er svona, hún er hækkandi, hún er ættir sannlega að halla aðeins meira. Er sko það sem þarf að vera til þess að sé svona kannski ásættanlegt fyrir hluthafana að vera í þessu. Þannig að það var þeirna saman það sem ætti að fara til hluthafa og það sem að þarf í fjárfestingu nótabene bara til að halda sjó og hérna vexti. Þá er ekki það að borga lánum eða lækka lán eða neitt slíkt eða stækka eða auka hagkvæmnina og svo framvegis. Þannig að þetta er, við erum hérna vissulega með góð ár, en hérna, það er ekki gefið að þetta sé frábær bransi, sko. Ég sjáði breytinguna, við erum hérna skuldum svipað, en eigið fé, eignirnar hafa aukist og mismunur náttúrulega hefur verið aukast, þar sem eigið fé hefur verið aukast í fyrirtæki. Sem er ágætt, það er ágætlega start og þurfti að aukast eftir annar hrunið. Og þetta þýðir raun og veru það að við höfum haldið skuldunum svipuðum en hérna fjárfest mikið. Það er það sem að má lesa út úr líka. Nú við förum hérna, því bara stoppum við að spurði þið að það er eitthvað.
framleiðsla og helstu markaðir. Ég held að þetta fer nú ekki eins nákvæmlega út í þetta eins og kannski var að vonast til, en sjáum aðeins til. Ég ætla að byrja hérna á þessu skemmtilegasta. Þetta er það sem ég er algjörlega heillaður á þessa dag. Við vorum fyrsta verksmiðjan heim í Ísland sem einhver leyfi til að framleiða lýsi til manneldis. Það er nú kannski ekki skipt miklu máli, en við erum þá alltaf að það verður ekki á okkur tekið og við vorum fyrst. Við erum með vottun til að selja mjöl í lífræna framleiðslu, það er tún. Og eins og aðra verksmiðjur hérna erum við með FORS, vottun um sjálfbærni, og til að fá það þá þurfum við með FEMOS vottun sem vottar að hráefni sér í lagi. Og svo erum við í MSC sem að segir, sem er svona stimpill um það að stofnarnir séu nýttir og sjálfbæran hætti átt eða þá að þeir séu ferli í þá átt. Og svo er þetta eins og allir með gæðakerfi sem er skilur fyrir ákveðna vottun. Ég segi sko, maður var alltaf hérna á móti þessum vottun og fannst þetta algjört rugl og fannst fiskveiðistjórnarkerfi hérna og allt sem við erum að gera og við erum ekki í þrælahaldi og þess háttar. Alltaf öðrum málum heldur en til dæmis í Asíu, þeir sem að alls konar hlutir viðgangast. En það breyti því ekki að hérna, þetta er staðreynd og þetta eru kröfur um þetta. Staðan er einfaldlega þannig að hérna, stóri stofnar sem að deili stofnar, þeir hafa vissulega vottun í dag en hérna, það eru óveður ský við sjóndeildarhringin. Sumir kallar þetta deilustofna, sem er ekki réttar á, en það er sko, við vitum það að við erum sko, ef við förum við þá stofna sem við erum að nýta, þá er loðnan skorar mjög hátt í þessu tilliti. Hvað var að sjálfbæra veiða og þess að íslenska síldin líka, þar erum eins og að glíma við sýkingi og litla kvóti. Kolmunni, norsk-íslensk síld og makrill, þetta er allt stofnar sem eru stórkostlega ofveiddir. Þetta er allt stofnar þar sem við erum langt frá því að ná samkomulagi við strandríkin nýtingu. Og þessi stofnar, þeir vita ekkert, þessi fiskur veit ekkert í hvaða flöksuðan er. Þarna blandast inn í dreifing, þyngdaraukning, hrygningastaður, sögulegar forsendur fyrir því að veiða og samninga milli þjóða og svo framvegis og framvegis. Staðreyndin er svo að ef við gerum ekki neitt, það er þessi óveðuský sem maður sér og hefur síðan nálgast. Ef við gerum ekkert, þá munu þessi stofnar, þrír, missa vottanir og kaupendur okkar, eins og mjöl og lýsi, þeir munu ekki vilja kaupa okkur mjöl og lýsi. Og það eru kaupendur í sérstaklega í Vestur-Evrópu sem munu heldur ekki vilja kaupa afurðum. Og hvað ætlum við að gera þá? En ég er til dæmis makríll, nú makríll ofveitur, meðan við ráðgjöf eða ekki alþjóð hafrannsóknaráðsins, að fá menn samt vottun á? Já, þeir sko, vottuninn, þessi MSC-vottun og þetta er sko, er vegna þess að sko, það er raun og verið, við setjum okkur kvóta og vinnum eftir því, þetta er ekki stjórnlausar veiðar. Og þegar þetta er gert í, sem við segja, stuttumáli trausti þess, á næstu árum náum við að vinna niður þessa ofvið, náum að semja. Við þurfum, sko, í raun og verið þurfum við ekki nefnilega að semja, ef bara hver og einn ákveður það mikið að veiði ekki meira heldur en að summan af allri veiðinni sé innan ásættanlega mark. En getur ekki verið svona stór skaða stofninn? Já. Sko, þetta er svona, jú, ég meina, mjög líklega gerum við það, en sko, það er auðvitað, vísindin er ekki alltaf hárnákvæm og stundum koma árgangarnir betur en mann reiknaði með og í makrílum er nú svona kannski ákveðin gagnrýni á, hérna, aðferðafræðina eða einhver eggja sýni eða hvað, safnun eða eitthvað svoleiðis. Sem hefur ekki sko verið lengi stundis, mjög stuttan tíma, menn deilum hversu áreiðanlegt það er að nota slíkar rannsóknir sem hafa svona stutt á sögu.
En samt sem aður er veiði miklu meiri heldur en sko æskilegt er. Í norski íslensku síldinni segja allavega norskir útgerðarmenn að það sé bara miklu meira síld heldur en hafi mæls. Ég get alveg sagt fyrir mitt leiti þegar við erum að tala íslenska síld í gegnum tíðina. Það finnst mér hafur og ekki hafa náð utanum magni þar með að við hvað hún er víða og verður vart við hana víða. En að verður vart við. Sama mörg á tilfinningu með loðruna að við höfum ekki náð utan það. Það er þetta skiptir máli en þannig að rannsóknirnar sumar eru þetta einhver áratuga gamlar en það má ekki gleyma því að lífríki er að breytast. Þegar sjórinn er að hlýna, seltan í sjónum og svo frangast. Þetta er breytilegt líka frá ári til árs. Þannig að þetta er engin rosaleg saga sem þessi vísindi hafa bak við sér. En þetta er staðan að hérna meðan að vísindamennirni leggja eitt til og við gerum eitthvað annað og það heitir ofveiði. Þá mun styttast í það að við stöndum frammi fyrir þessu. Og það er bara stórmál. Stórmál. Og hérna hlutur sem að menn verða að fara að snúa sér að leysa. Og hvað gerist þá? Þá minnkar það sem að allir fá, alla þjóðirna fá. Það setur gríðarlega pressu á hagræðingu. Nú er einhvern sem er allt og mörkir, erfitt að hagraða það. Nú svo er þetta sem að ruglar ennþá meira er að Evrópusambandi gengur klofið alveg til leiks. Það er Bretarnir og Evrópusambandi. Og stór hluti af uppsjáarafla Evrópusambandsskipan er veittur í breskri lás. Og hérna allir ætla sér að vinna í þessu stríð. En hérna, þannig að það er fyrir að horfa á þessar vottanir, taka mark á þeim og við stöndumst það ekki til lengri tíma. Og við erum alveg með skýr skilop út í marka. Þetta hérna er svona glæra bara til að sýna ykkur. Við höfum verið í 30.000 tonnum svona samtals. Vorum í meira þegar kvotarnir voru stærri, Guðmundur var þá. Guðmundur er síðan seldur og hérna aukin afköstin í báðum uppsjáfriðstúsum. Við sjáum þetta kannski niður í 25.000 tonn núna 2018 og svo þetta ræðist þetta tölvart á loðnunni og hvort að við höldum okkar 30.000 tonnum eða ekki. Þetta væri mjög gaman eða þetta væri miklu meira. En hérna, maður óttast það þetta eðlilega þegar það verður svo samið að þá hérna minnki okkar hlutur. Þá verður náttúrulega ekkert verra ef við vinnum málið. Heldum kannski okkar í makrílinni. Nú erum að selja til 40 landa og skiptingin er svona venst, þetta er sko með mjöl og lýsi sem gerir Vestur-Evrópu svona stærsta en uppsjáar afurðina fara náttúrulega mikið til Vestur-Evrópu og svo til Asíu. Bolfiskurinn eða Frakkland, ferskifiskurinn og hérna léttsaltaðinn á Spán, það er framleiðslan á Þórsk. Ég held að þetta sé nú svona, ætti ekki að koma neyrum á orð. Kannski, já, hérna, bara rétt að hlaupa í fjárfestingarnar sem síðustu ár, ef maður kemur hann 2012. Sigurður þremur árum seinna, Dalrafs, útgerðin, Litlanes og Ottós og núna, þannig að það er móti að hafa verið seldi náttúrulega Suðurey og Júpiter og Guðmundur og Þorsteinn og hérna kannski Álsegin eftir svona, þeir flota sem var hérna þegar ég kom og það er ekki, tengist mér ekki neitt. Nú við hérna grófum þennan skurð hérna. Það voru eldið er 4.199 efasemdarmenn í Vestmannaeyjum, það var 4.200 þegar þetta var að byrja á þessu. En mann sá menn hérna koma á stíga hérna, horfa í skurðin og hrista hausinn. Þeir voru örglega ekki að hrista hausinn yfir því að verða svo bjassinir áttum undir ganga. En þetta hefur aldrei slegið feilpúst. Við byrjum á og við erum með síma á sitt konum staðnum, þannig ef eitthvað kemur upp á það sem þetta hringja á milli. Fyrstu vertíðina
held ég að við hringt einu sinni. Og meðan það er ekki gata á röri að þá virkar þetta og stíplast ekki. Við lagðum fullt á röri, mismunandi sverleika. Byrjuðum svo á að hérna, dæla hrognum frá bræðslunni og yfir og síðan fórum við að dæla hrati frá fristuhúsinu yfir í bræðsluna. Og hérna, svo endaði þetta með því þegar við færðum löndunina að hérna, það fer allt frá flokkað og við getum í sjálf sér landa í bræðsluna vesturfrá. Við getum það og hérna, getum það svona landa á tveimur stöðum. Þannig að það kemur segjum sem svo að við veitum kaupa eða taka við einhverju hrati eða kaupa kannski kolmunarskip á meiri lónuverti þegar við erum að vinna. Þá færi það bara hérna austur frá undi og hittmundi geta vinnsluskipi geti eða skipi sem verið að vinna og geti landa vestur frá. Þannig að hérna, þetta hefur alveg virkað. Ég sýndi fiskistofu mönnvöldu á sínum tíma, keyrði með þeim yfir þetta og sagði, ég sagði þeim stoltu hvernig hefum gert þetta og þeir sögðu mér að í Skotlandi hefði menn sko sagt að það hefði verið að dæla á milli húsa en dældu svo bara einhvern allt annað stað og stál öllum fiskinum. En það fannst með hérna málmleitatæki sem þeir voru með út hvað. En við erum með þetta allt í plasti þannig að það finnst aldrei neitt í okkur. Við leggjum þetta fram hjá Dynamis vinnslustöðinni. Lítið mál fyrir menna tengjast henni eða fyrir þau að tengjast okkur. Nú það er hérna, það var stækkað hérna mótorhúsið, það var bætt úr þremur skápum í fimm. Við settum hérna, náttúrulega byggðum hérna frystigeymslu og hérna svo var þetta hérna sem er okkur stolt af hérna hreinsistöðin og sem við fórum svona alla leið í bestu fáanlegu tækni og stærð sem var vel yfir það sem við þurftum og það hefur bara komið öllum óvallt hvað var mikið efni í þessu sem kom, bæði fytu og föstu efni, sérstaklega fytu. Þetta mismunandi eftir til tegundum og árstíma. Það, hérna, ég svo flest allir í mjölbransanum á Íslandi hafi komið og skoða þetta. Við höfum fengið heimsóknir frá Noregi og Færeyjum og margir sjást, gengið þessa leið líka allar í þessu. Það breytir því ekkert sko bara fyrir ykkur hinn sem er ekki alveg inn í þessu að liturinn á fránæslinni breytist ekki. Það verður alltaf eins og að sé einhver ægileg mengun fyrir utan eyðir. En þetta er hreinsað með bestu mögulegu tækni. Og Þórshöfn, þar var tekið heilmikið átak í sumar við að fækka erfiðum störfum. Við settum á sínum tíma upp lausfristi þar. Ég man alltaf þeim einhvern teikningarnar á honum. Þetta var lausfristi sem var settur upp í Liverpool til að frista ís. Svo alltaf hætti fólk að kaupa svona ferköntu lítrabóks og fór að kaupa þetta í alls konar öðrum tegundum og hann var tekið niður og var í geymslu í Þýskalandi og hengjum teikningarnar. Það voru þrír menn. Þetta er þriggja hæðar. Við heldum að þetta væri bara einhver vitleysa. Svo náttúrulega þetta kom og hún skoði betur, þá þurfti að hækka húsið og breyta öllu sem hann var byggt hús utan um hann. Hann afkastar alveg gjöfuldóm ef að maður er að lausfista. Við erum frist lausfistarna yfir 200 tonna makríl til dæmis og sólarhring. Það geta verið eitthvað 40 tonna á beltinu í einu. Beltið í honum er kílómetra. 1 kílómetri rúmur. Og við getum valið hvort að við erum að lausfista eða reyna að setja bara 20 kíló af kassa eins og þetta inn. Það er þetta lengur að frjósa. En hérna, hann gefur ýmsa möguleika. Okkur er sagt að þetta sé stæsti, einhver sagði að þetta væri stæsti lausfristi vestan Alpafjalla. Ég veit ekki hvort að það er rétt að orðalega, ég mani því, mér finnst það svolítið sérstæði, þetta sjálfsbátt að vera norðan Alpafjalla. En hérna,
Svo fórum við Multivac pökkun og reynda líka skagavélar, þetta eru tvö kerfi þarna. Skagavélarnar eru við kerfið sem við binni skoðum 1999 held ég, þegar Jói forstjóri var það. Sælla minninga. Það kerfi er ennþá móta. Það er að segja að það er svona gamlir fristar sem að þarf að stinga í og taka úr. Og þeir hafa svínvirka alla tíð og þetta er færiband, kemur á færiband og fer á færibandi. En maður alltaf þegar að Binni spurði hvað þyrfti marga hérna, starfsmenn til að græja þetta og þá sagði ég ávistar, tvo rússa. Og ég held að það hefði nú verið alveg, sko, það er ennþá þannig, það er kannski ekki rússneskin, en það þarf ekki, þetta virkar. Nú, þetta hérna er svo nýtt gamalt, þetta er hérna frá Sami, en innflutt, þetta eru svona róbótar. Ég held að þetta sé framtíðin, við munum sjálfsagt í næstu atrennu, það mun allir skipta út þessu kerfi frá Skaganum og fara í svona. Þetta er alveg frábært. Þeir lesa bara á kassan og raða eftir stærðum, þetta svínvirkar og tekur miklu minna pláss og minna við allt og svona. Nú auðvitað svo var búið að byggja frystigeymslustofuna, hún endur nýja töluvert mikið í bræðslunni á Þórshöfn, þannig að hún er mjög góð. Það er mikil uppbygging þeir. Nú önnur starfsemi, erum með skinni Þinganesi á Hornafirði með sölufélag sem er aðalega í uppsjóafiski. Þetta er félag sem selur 55-60 þúsund tonn og upp í yfir 100 þúsund tonn þegar það mest var í magnum. Og við erum með sölumenn á Íslandi, sölumenn í Litáen, sölumenn í Póllandi og sölumenn í Frakklandi, þetta er allt. Litái í Litáen og Frakki í Frakklandi og Pólver í Póllandi og það hefur sína kosti. Hörku fólk og í Frakklandi er svona bólfiskur aðalega, ferskur og frosinn, kumar og léttsalta. Þannig að það er svona vaxandi starfsemi. Nú við erum í samstarfi við Royal Grilland, Tasiilaq og Tuneq sem að voru eins og Guðmundur og Þorsteinn. Og menn að sé þeim bregða fyrir hérna öðru okkur. Það er eins og að segjast eins og er að þetta er mjög þungur ekstur. Það er ekki mikill munur á Grænlandi og Afríku þegar það kemur að ýmsum svona vandamálum tengdum starfsmannahaldi. Infrastruktúrin er mjög þungur þarna og fámenni mikið og kannski í stuttum að segja en þessa útgerð, hún að mínu mati stendur og fellur með loðn. Og hendi ekki í Íslandi og ekki í Ísfélaginu að Grænlendingar sé yfir höfuð með loðn, þá hendar það þessu fyrirtæki. Og nú er Grænlendingar komin með aukna hlutdeild í loðnu, við erum komin upp í 15% þetta í þessi hérna, 15-16%. Og það skapar ákveðin tækifæri fyrir þessa útgerð. Það er ekki nóg að vera með hlutdeildina ef það er ekki útlut. Aðeins hérna vörumerki og hérna, ég ætla ekki að segja að við séum hérna mjög upptekin við þetta, af því að við erum ekki að selja beint á svona neytenda markað, en enga síður þá hefur svona í árunar rás ákveðni hlutir orði vörumerki eða við teljum að skipta máli þegar við erum að segja frá okkur og þið þekkið sjást þetta svolítið, þetta hérna. Þetta er sko að geta sagt mönnum að við séum búin að vera í þessum bransa svona lengi, hefur alveg ótrúlega mikið þessi. Vera elsta starfandi hlutafélag landsins og með þessa löngu sögu er alveg gríðarlega öflugt.
Nú við höngum á þessu, H1, það er hérna, á sömum mörkuðum, þá er lagður ákveðin skilningur þetta, Þórsum nr. 119, við erum ekkert að flagga því. En þetta H1 er í raun og verið frá sölumistu hraðfrystúsuna, það er að húsin fengu öll númer og hraðfrystustöðum fékk var hús nr. 1 og hérna, ég veit ekki því, ég segi, kannski, segi Sigurður Einarsson, ég held að hann hafa alveg vita hvað hann var að gera með því að hafa þetta hérna, þetta sé, heiti Ísfélagið í dag og stofna 1901 og halda þessu. Og skeifurnar, mér finnst það flotta, mér finnst það vera flott merki. Nú síðan bættist svona þetta hérna við sem er svona, var til svona óvart eiginlega. Þegar við fórum í smá samstarf sem við eigum ennþá í við hérna fóðurframleiðenda annars vegar og laxeldis fyrirtæki í Skotlandi hins vegar. Þá bjó Páll Skefing þetta til og hérna menn geta alveg búið til alveg eins mjöl. Það verður aldrei sko royal. Það er bara eitt royal. Og hérna það er gaman að segja það frá því að hérna, þessi skotar er ekki stórir en þeir leggja mikla áherslu á að vera með mikið hátt hlutfall af mjöl og lýsi í sínu fóðri, yfir 50%. Þeir selja fiskinn sinn bara á veitingastaði og hótel og svona, fá 20-30% hærra verð fyrir hann heldur en aðrir. Og þeir eru kannski, fyrst og hennst er það nú rosalega skemmtilega, þeir borga líka, það borga aðeins betur. Ég ætla ekki að neita því, þetta er alveg peningur í þessu að sinna hans. Það eru rosalega skemmtilegur og hugmyndaríkir. Þeir eru með happy fish, segja þær, þeir eru með einhverja kúlur í búrunum svo fiskunum geti leikið sér. Þeir eru rosalega samferður með þessi að gera rétt. Ég er hérna, við fórum og hittumst á ráðstefni í Bandaríkjunum fyrir 2 árum og þá bjuggum við til svona smá örstutt, það er 2 mínútur myndbandi, ég er enda að tala undir því en hérna ég ætlaði svona tegja lopan og sýn ykkur. Það er líka kannski hægt að segja, þetta er sko, myndbandi kannski segir okkur líka það hvað hægt er að segja mikið frá Vestmanni. Vestmanni er að geta skipt miklu máli og þegar myndbandi er búið þá ætla ég að segja ykkur, sko þetta var í Bandaríkjunum, hjá Cargill sem er mjög stórt fyrirtæki. Þetta var 3 daga ráðstefna, ég var nú bara þarna stuttan tíma. En morguninn sem við hittum stöðna vorum á panel, þá byrjuðu það á að syngja. Það söng allur salurinn, lag sem búið var að semja í tilefni samkomuna og það var svona kór sem hafði æft þetta og svo sungu hinni með. Og þetta var svona söngur, við ætlum að fæða allan heiminn og við ætlum að útrýma hérna hungri. Og þetta var sungið svona eins og Coca-Cola lagið. Þannig var stemmingin, þetta var tekið upp og sent til margra landa og hérna þetta var virkilega gaman og eftir þetta myndband þá komu nokkrir og þurfti að tala og ég ætla að leiða ykkur að kíska og hvað þeim fannst hérna merkilegt. Hvað þeim fannst merkilegast eða flottast. Þetta tekur smá tíma, það er ekkert með þessu, þetta er bara svona sett upp svona hvað að segja eins og saga sem við getum sagt í hann, þetta er náttúrulega einstaklega fallegt og áhugavert, eins mér. Þið sýnir bara þolið með þetta, tekur smá tíma, rúli gegn. Og ég held satt að segja að við eigum alveg hérna, gríðarlega möguleika á að hérna, notfæra okkur þetta. Menn segja að góð saga sem selur.
Og hvað sem menna að segja um þetta eldgos, þá er það náttúrulega einstök saga. En það kom alveg hérna hlaupandi fólk eftir panelinn og hérna ég hlýtti að vera að leiða ykkur að gíska hérna, ég bara segja ykkur svari sko, það fannst saumaskapurinn hjá Viktor í sko að besta sem þau séð. Það er bara hérna, veist það kom bara konur bara hérna. Það spurði hún ekki hvað er þetta næli svona mann en hérna þær voru sko virkilega, veist það fólk er hrifið að sjá svona að það er verið að gera við og endurnýta og það er svona já, handar henni í þessu. Þannig að ég er svona og við teljum að við séum hérna, þetta séu svona okkar merki þó að það séu ekki sýnileg, kannski sýnileg í hillum í einhvern stórmarkaði. Þá eiga þau þó eitt sameiginlegt í okkar huga að það er hérna þetta er merki um traust. H1, Skeifur, stofna 1901 og svo Royal. Það var ekkert, þetta er ekkert planað en þetta virkar þannig á fólk. Lítið eftir? Jú. Því ok, það er fínt. Steffi? Já. Þegar hún veit eftir þetta nafn ég voru að tala. Já. Ég var hann aðdáandi á Royal búninu. Við höfum ekkert farið út í það hvort við megum sko nota Royal. Ég, þetta gekk mjög erfilega að sannfæra um að þetta væri eitthvað sérstakt mjöl sem að gæti hvergi fengið annað stað. Þangað til að við sögðum að þetta væri geymt í pokum og það væri þetta að rekja hvernig einasta poka til sko, skipsins og hver fiskun hefur verið. Þá sögðu þeir þarna hafið eitthvað sko, fram yfir aðra. En Royalarnir kom vegna þess að það var þannig að breska konungsfjölskyldan í brúðkaupið þeir borðuðu lags frá svo hluti. Þeir borðuðu lags frá Lóttúar. Það er sko, hérna já, við eigum eins og matseðin úr því brúðkaup. Þannig að okkur fannst það svona, þannig var nafnið en þetta er eitthvað sérstök vara var hérna auðvitað auk annar hluta en hérna þeir voru hrifnir á pokum. Þannig að setja allt saman í eitt síl. Svo hérna rákustu að þetta í Kína, sérstaklega, ég heldur förum ekkert í svona bólstrun sko, en okkur fannst þetta vel valið þarna hjá þeim, einhverjum kínverjanum hana í Peking. Þannig að okkar, já, hann minnist okkar örugglega að hann sér fiskfrók. Nú tækifæri áskorun, ég er alltaf að vera að virða tímamörkin og hérna, aðeins bara nokkur orðum nýsköpun, við erum alltaf í gegnum tíðina hefur hrognavinnsla verið þróið hérna í Vestmannu með fyrirtækjunum hérna og síðan þeir sem hafa verið að framlega þessi tæki notu góðs að því að geta þróa hér og selt svo annars staðar. Og hreinsistöðin í FES sem fór yfir það, það var heilmikið verkefni. Í dag erum við í verkefni sem hvernig gull hlausinn, hvað býr í þorskhausnum sem við erum að spá í. Hvort það sé einhver efni þar sem maður hægt er að nota eitthvað meira og betur. Það er þórsvörnamenn og grandi og opna við því aðalega. Og svo er svona mikil gerjun í því að hefja formlegt og mikið samstarf með öðrum framlegendum í mjöl og dísis. Rannsókn, það er nú alveg mörg heldur tækifæri að við vandum okkur til að gera betur. Hérna er svona það sem að kannski sem að ég er að segja að við þurfum að hafa í huga. Við þurfum að vera í sáttu samfélagi umhverfi og það selur sjálfbærnin upprunnur reikinlegin er alveg sama hvað maður kemur. Þannig að þetta er bara fólk er bara mjög upptekið af þessu og þetta er bara önnur hliðin á hérna hlýnun jarðar og svo framvegis og framvegis. Og hérna við þurfum að vera líka, við þurfum að vera í hagkvæmum rekstri og vera með þá tækni sem að best er og gefa okkur möguleika á
að hérna, vera með sem besta vöru, gæði og meiri tekjur og læri kostna. Og fiskurinn, þetta er sífellt að vera mikilvægar atriði, það er hvað fiskur er hollur og hvað hann hefur áhrif á margt. Það eru rannsóknir sem sýna til þess bara eins og með leikskólabörn í Noregi að þau sem að fengu fisk og borðu þann, að þau voru miklu, þau þroskuðust betur, þau sindu minni til dæmis ADHD einkenni og svo það var bara alla kanta. Það skipti fiskneyslan máli og hérna þá er ekkert sama hvað þú borðar, viltu fiskur er viltu fiskur og aftur veistu stundum ekkert hvað þú ert að fá úr fiski sem er hérna, ræktaður. Það getur verið lítið af þeim efnum sem við erum að sækjast eftir. Og svo er það þjónustan, þannig að hérna, við erum þetta að vera nálægt viðskiptinu og vita hvað þarf er og hvað kröfur hann er með og birðir og flutningar og geymsla er þetta bara partur af þjónustinu og það í þessu er fólkin mikil tækifæri og þetta er gríðarlegur kostnaður að hafa þetta ekki í lagi og við sjáum nú bara hvað á stuttum tíma hvernig til þess bara birðargeymslu hérna í Vestmannheim að það breyst á stuttum tíma er þetta sem láði hvað 20.000 tonn, ekki á mörgum ára, bara hér mætti vera meira. Þannig að hérna, og svo er þetta þessir flutningar og svona til umhugsunar, eins og ég sagði við ykkur áðan, við erum stundum ósjálfbæra veiðar. Við erum hérna með gríðarlega skatta sem að hérna annar sjávarútur í heiminum er ekki að glíma. Ég er nefnt bara með nýja glæru hérna sem segir sko kostnaður hér, launakostnaður, launatengd gjöld, kolefnisgjald, veiðigjald, hafnagjöld og annar opinber kostnaður er hér á Ísistogara tæplega 50% og meðan það er 34% í Noregi. Þarna er munurinn langmestur í opinberum gjöld. Og það má kannski segja að hérna, svo að ég ætla ekki að taka meira um þetta en þetta er náttúrulega bara eitthvað sem mun ekki ganga og menn mun sjá það. Nú síðan eru viðskiptahindranir, menn geta glaðst yfir því í stuttan tíma ef það er lokað einhvern, en á endanum eru bara viðskiptahindranir þannig að þeir enda í hnakkanum á þeir. Það er bara þannig. Þær eru slæma fyrir okkur sem þurfum að byggja allt á erlendum eða útflutningi. Erlendum viðskiptum. Og það er allt dýrt á Íslandi og menn það var svo sem við þekkjum það. Við menn sé að fengi útlendinga til að segja okkur. Og störfin eru náttúrulega að verða flóknari og krefast meiri sérhæfingar og það er áskorun. Nú, við munum sjá í bolfiskinu sérstaklega aukna samkeppni við Rússa og hérna, Norðmenn. En það er að sama skapi alveg klárlega tækifæri nýju mörkuðum og stækka þeim mörkuðum sem við erum. Þannig að ég held að þeir þurfi kannski ekki endilega að vera einhver ógn en við þurfum klárlega að fá hærra verð fyrir fiskinu. Nú samgöngurnar, ekki bara milli lands og eiga, heldur líka við útlönd, maður hefur þetta umtalsverðar áhyggjur af því. Reynslan er ekkert, segir okkur það, þetta sé stórt atrið sem þurfi að vera í góðum höndum og þegar að fulltrú að skipafélagana koma hérna það er alltaf sama, þessi að skipin sem að sigla milli Evrópu og Íslands, þau eru takmörkuð að því leiti að þau þurfa að geta snúið við hérna. Hvað verður það lengi? Samskipar og sem að hætta sigling. Hvernig kemur það við okkur? Það er bara með eimskip. Samkeppni þarf að vera í þessu eins og þau. Þannig að það eru svona ýmsir þættir sem að, hérna, er ástæðilega áhyggjur af. Nú, hvaða sérstöðu við höfum? Við höfum alltaf að sérstöðu að vera, hérna, með góðan hlut af loðnurhrogna framleiðslun í heiminum. Þar er nú eina alvöru sérstaðan sem að, við nú sagt, kannski að Ísfélagi hefði. Nú, Vestmann er að vera ennþá skýrari sérstöðu sem er kannski 40% framleiðslun. Sámarkaði var sko, þegar ég kom hérna 2500 tón,
hann er kannski 15-17.000 tonn þegar engar viðskiptahindranir eru og verðið og framleiðslan er í lagi til lengri tíma. Nú þetta er auðvitað, skiptir okkur miklu máli, þarna með einu pennastriki lokaðust markaðir fyrir minnir 40% afurðum vísfélagsins þegar það Rússland lokaði. Fyrst var alltaf spurt hvenær opnaðir aftur, núna spurðum menn opnaðir aftur. Það ekki víst. Og Kína, ég sjá að það bara svona selja hún einhverju fjölskyldubóði. Þetta er alveg ekki það margir að þetta sé einhver ástæða, víst, fyrir því að fólk getist þannig. Það er náttúrulega að þeir eru og munu vera, hérna, held ég, stækkandi og vaxandi viðskiptavinur. Þeir vilja borða fisk, þeir hugsa um heilsuna og hérna, þarna, eykst velmegunum og hverju árum. Og fólksfjöldin er hérna gríðarlegur. Ég held því reynda fram að eftir 50-100 ár það verði bara kínverjar í heiminum. Við verðum öll að því kínafólk. Það er ekki. Og þetta er fiskur Costco í Kanada, ísfélagsfiskur, ísfélagsmarkað. Þannig að þetta er ekki að vefverslun, en það er að aukast og það gefur eldi á svona pínulitlum fyrirtækjum eins og eru hér á Íslandi alveg ýmsa möguleika sem við sjáum alveg þegar þið kaupið ýmislegt á vefnum að það er frá hinum og þessum, þið vitið ekkert hvaðan það kemur. Þetta gefur okkur tækifæri til þess að vera með okkar kannski einu afurð á einhverjum stað. Og þó okkur finnist það fjarstæðu kemst að kaupa fisk á netinu og viljum fara að horfast helst í augu við hann nýr á bryggju eða í einhverju fiskbúð. Að þá er þetta samt vaxandi og mikið vaxandi business. Fólk er að kaupa svona fisk, við þekkjum alltaf í öðrum greinum, þannig að ég held að í staðinn fyrir að við séum að hugsa okkur eitthvað hérna, einhverja útrás og með einhverja dreifistöð og alltaf vera með allt fyrir alla, að þá geta tækifæri mjög með lengst þarna og sjálfst einhverju þarnir að notfæra sig það. Nú, það er ekki meira að segja. Ég gæti auðvitað tekið smá því að þú varst að spyrja að byrja svona horfur á mörkuðum og það er kannski í stuttu máli ekki mikla breytingar. Ég held að við eigum alveg með hvað fiskur og aðra tegundum kostar, þá held ég að snúist töluvert markasetningu að fá hærra verð fyrir til næst þorsk. Þetta er góður fiskur og á að geta verið með dýrari tegundum eða dýrari heldur við sjáum í dag. Í uppsjóafiskinum er svona, siglum við kannski lygnan sjóðum, sé lækkun í síld, en hérna ágætis eftirspurn eftir öllum afurðum og hækkandi verði í makríl. Og þannig að og mjöl og lýsi er staðan alveg þokkaleg, ágæt. Njóttum góðs af því að vera með stabilt og gott. Mjög, og meðan að Perú er í meiri erfileikum og getur illa þjónað laxeldinu hérna norðaustur Atlantshafinu. En hérna, svona er lokum, einhverjar spurningar eða athugasemdir. Ég getur að segja eitthvað mikið nýtt, en það er líka ánægður, þá veit maður að þið eru vel með á nótum. Heyrðu þá bara að slúttu þessu og hérna þetta er málglaður maður og brullofurðu hérna maður að það vera hættur úr henni. En ég vil taka Steppa hérna fyrir komu, þetta er ekki honum bort það. Stendum að halda annað erindi, síðast erindi á þessu ári í desember, veit ekki nákvæmlega hverja er, en hérna það verður sjálfsagt einhvern tímann kringum því að þess að
Bara takk fyrir komuna og gaman að sjá okkur aftur.